Shiga hkam dat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 ning April shata 10 ya, lamu gap shata, ra ta, shata 14 shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Magam Gun Dinghku 60 a pawng hpawm hkunran ga shaka la akyu hpyi hpawng lamang hpe April shata 10 ya shani Jahtu hkawng San Pawlu Htingnu, Rawt Ninghkawng Gawknu hte tara rung ni hta galaw la lu sai re. Ya na zawn Magam Gun Dinghku ni hpe hkunran ga shaka la akyu hpyi hpawng lamang galaw na matu, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO Ginjaw Komiti tingnyang up ningbaw kaba Nban La kaw nna lam masan ya ai re. Ninggawn daju komiti ni hpe lit jaw ai hte maren, hkunran poi shabyin shatai komiti hpaw shabawn nhtawm, amyu mungdan a matu shakut shaja let yak hkak lam amyu myu a majaw, hkunran ga shaka garai n lu ai magam gun dinghku ni hpe KIO Ginjaw Komiti kaw nna lit la nhtawm, pawng hpawm hkunran ga shaka jaw ai hkunran poi galaw ya ai re nga nna, salang kaba Chana Zau Awn ya na zawn tsun ai. Anhte a majan hpan rai nga ai prawng malan ten re ai, mayak lam amyu myu a majaw, magam gun dinghku ni hkungran ga shaka n lu la ai mayak lam law law nga ai re ai. Dai majaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt asuya kaw na, tinang a amyu sha, tinang a dinghku ni hpe lakawn let, amyu sha mayat maya law htam wa na hpe, madung yaw shawng sha re nna, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi kaw nna lam san, daw kaba lam masan ya ai shata gaw, ninggawn daju komiti ni hpe lit jaw rai nna, ninggawn daju komiti mung, hkungran poi sharin shatai komiti mung ai hpe jaw ninghtan rai nna, ndai komiti hku na, hpyen hkran, ndai hkungran, hpawng hpawng hkungran ga shaka la ai, hkungran ga shaka la ai lam ni hpe galaw ya re ai. Hkunran ga shaka hkam la sai magam gun dinghku 60 hpe dai ni anhte amyu sha ni gaw masha jahpat n law ai, shangai chyinghkai mayat maya lam ni hta grai yawm wa ai lam ni nga ai re. Dai majaw, amyu mungdan lam hta shakut shaja nga ai aten, dinghku kata yak hkak ai lam nga wa ai re. KIO Ginjaw gaw amyu sha ni hpe n kabai da ai sha, rawt jat lam amyu myu de tu dep hkap lu hkra, lit la hparan ya ai lam galaw sa wa na re majaw, kashu kasha mayat maya lam ni hta mung, grai n-gun dat na lam hte KIO Ginjaw kaw nna lit la ai hte hkunran ga shaka jaw ai lam hpe mung, manu shadan na lam, salang kaba kaw n-gun jaw ga hte htet shatsam ai lam matut tsun ai re. Anhte amyu sha, Wunpawng amyu sha ni gaw masha jahpan n law ai. Moi, Myen mung shanglawt ana n lu ai ten hta gaw, grang hkring ai hku na law ai. Ya ndai rawt malan ten hpang jawng hpe shingdaw yu wa ai shaloi, dai ni anhte a amyu sha ni mayat maya, masha jahpan law htam ai lam hta, nyan wa ai, ningra wa ai lam ni hpe, mungdan asuya kaw na mu mada ai. Dai majaw ya magam gun dinghku ni n rai na, mungdan asuya kaw na, ja gumhpraw gat ahkying aten jaw rai na, mung shawa hpe tsawra ai hte lakawn la ai, lanu la ai lam hpe manu shadan rai na, tinang a dinghku hta kashu kasha ni kaw bawng ring galu kaba chye chyang hkra, atsam dat shakut shaja rai na hpe ma, n-gun jaw atsam dat na matu tsun mayu ai. Lam gun ni hkrai re ai, yak hkak ai lam ni law law rai na re ai. Dai ni, anhte mungdan magam bungli hta rawt malan, pandung du hkra ang ai shara kaw atsam dat shakut shaja rai na mung, n-gun jaw atsam dat mayu ai. Yak hkak ai lapran KIO Ginjaw kaw nna karum madi shadaw ai hte hkunran ga shaka hkam la sai magam gun dinghku ni hpe mung, makau grup yin, manaw manang, makyin jinghku ni yawng mung shada, lanu lahku karum shingtau ai hte hpaji jaw n-gun jaw ai lam ni galaw ya na hpe myit mada ai lam, lit nga ai poi shapyit shatai komiti salang ni tsun n-gun jaw da ai re. Ya na zawn magam gun dinghku ni hpe hkunran ga shaka jaw ai hta, Jahtu kawng San Pawlu nawku htingnu hta magam gun htinggaw 10 rai nna, ndai dinghku ni hpe Laiza Jau Ginwang kata na Catholic nawku hpung magam ni ga shaka jaw nhtawm, Laiza Lahta Tsang Jawng Rawk Ninghkawng Gawknu hta hkunran ga shaka hkam la ai magam gun dinghku 46 rai nna, ndai dinghku ni hpe gaw Laiza Buga Hkalup Hpung, Nawng E Hku Buga Hkalup Hpung magam gun ni ga shaka jaw nhtawm, tara rung hta ga shaka hkam la ai magam gun dinghku mali nga ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO Ginjaw Komiti kaw nna magam gun dinghku ni hpe ya na zawn hkunran ga shaka jaw ai pawng hpawm hkunran poi lamang hpe lai wa sai 2018 ning hta htinggaw 46, 2020 ning hta htinggaw 77, 2026 ning hta gaw htinggaw 60 hpe wu wu di di hte hkunran poi galaw ya lu sai re. Du wa na shaning ni hta mung, masa sat lawat hta hkan nna yak hkak ai magam gun dinghku ni hpe hkunran ga shaka jaw ai hkunran poi lamang ni matut nna galaw sa wa na masing ni nga ai lam, lit nga ai salang ni tsun ai hpe shi Sawk Mai Jang Salum shiga jaw da ai re. Myitkyina ginra kata mung shawa ni jai lang nga ai Starlink jak hpe Sit Commission hpyen hpung ni kawn hkan rim nga ai lam, ginra mung shawa ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Mawdaw kaw hkawm sa hkawm wa galaw ai mung shawa ni shakap nna jai lang nga ai Starlink jak ni hpe Sit Commission hpyen hpung ni kawn jahkring la nhtawm, zing la kau ya ai lam ni galaw nga ai re hpe ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Sit Commission hpyen hpung ni kawn ya ten mung shawa ni shanu shingbyi nga ai myu mare kaba ni hta shanhte kam ai ten mawdaw sengke rim zing ai lam galaw nga ai sha n-ga, mung shawa ni a Starlink jak hpe mung rim zing ai lam ni galaw wa ai majaw, grai sadi maja nga ra ai lam shi Sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai. Jinghpaw mung ginra shagu de jaksau manu grai rawt saw wa ai majaw, hkrinlam manu ni rawt wa ai hta, Myitkyina hte Mandalay hkrinlam manu mung lani hte lani rawt saw wa ai lam hkrinlam hkawm masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Jaksau manu ni ladu lai rawt saw mat wa ai re hte, hkrinlam mayak ni a majaw ya ten Myitkyina ginra kata gun rai nkau gan dum hprup nga ai re lam, gat dut ai mung shawa ni tsun ai kawn chye lu ai. Jaksau manu ni grai rawt wa ai majaw, Myitkyina hte Mandalay hkrinlam mawdaw gau hkang ai ni nkau bungli gan hkring mat ai nga ai re hte, nkau mawdaw ni lam ntsa 4, 5 ya chyat rawng nga ai nga nna, mawdaw gau hkang ai ni tsun ai hpe shi Sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai. Nbung laru a majaw dum nta hten za hkrum mat ai Mogaung Ta Yin Hpyen Yen mung shawa ni dum nta bai gaw gap la na matu karum ningtum ra kadawn nga ai lam hpyen yen na lit nga ai salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Hten za hkrum mat ai dum nta ni hpe bai byeng gram rawng mai ai gaw bai byeng gram la na rawng ai rai tim, dum nta manga gaw la n mai hkra daw hten mat ai re majaw, dai dum nta ni hpe gaw gap la na matu karum ningtum ra kadawn nga ai re lam, dabang hpe tatut yu lakawn nga ai salang langai ya na zawn tsun dan ai re. Lai wa sai April shata praw 1 ya shani nbung laru kaba wa ai hta, hpyen yen dum nta 10 ram hten hkrum mat ai rai nna, nta manga gaw byeng la n mai hkra agrawp mat ai masa re. Ya ten hpyen yen ni a matu shim lu mai nga shara dum nta hkyak hkyak ra kadawn nga nhtawm, dum nta hten za hkrum mat ai majaw nga shara n lu mat ai hpyen yen dinghkaw nkau hpe gaw nawku jawng wang na man ai shara ni hta htawt se shara jahkrat da ai lam mung na chye lu ai. Ndai hpyen yen ni gaw Hpakan lam Ma-u Pyin mare na hpyen yen mung shawa ni rai nna, Hpakan lam ntsa gasat poi lada lana byin wa ai majaw, hpyen majan hpe hkrit tsang let, lai wa sai 2025 ning August shata 16 ya shani, Ta Yin buga hpung de hprawng koi yen wa ai hpyen yen ni rai nna, htinggaw 27, masha marai 135 nga ai re lam shi Sawk Lang Yaw Yung shiga jaw da ai. Sinpraw ginwang ginjaw, Pumsip Pa hpyen yen dabang ginra lahkawng hte Pa Kahtawng hpyen yen dabang kaw hpyen koi yen shanu nga ai mung shawa nkau April shata 9 ya shani, Nmau ginwang ginjaw, Shwegu ginwang kata, Ja Tai Pa gaw sharawt mare de bai nhtang wa sai lam chye lu ai. Ndai hpyen yen mung shawa ni gaw 2011 ning hta Sit Commission hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala majan byin hpang wa ai kaw nna hprawng koi yen nga ai mung shawa ni re hte, hpyen yen mung shawa ni gaw Mung Ting Pa mare hte Ja Tai Pa mare na mung shawa ni re lam matut chye lu ai. Shaning 10 jan ning tawn kau da ai mare buga hpe tinang KIO asuya kaw nna shalawt da lu sai re hte ya ten gaw sharawt masing jahkrat nga sai majaw, tinang mare buga de bai nhtang wa sai re. Mare buga de bai nhtang wa na, hpyen yen mung shawa ni gaw Pumsip Pa hpyen yen ginra lahkawng na mung shawa htinggaw 26 hte Pa Kahtawng hpyen yen dabang na hpyen yen htinggaw lahkawng re lam shi Sawk Nmau Shayi Yen tang madun da ai. Shiga hkam madat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.